Autonomous Council Team Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Ronghang Sir Japonsi ASDC Lapin EPSLC Jem Hansi ASA KNC KCS Karbi Lamet Amay DSU Penchenglo Kaprek Prek Jam Asong Atom Halada Autonomous State Aputhak Tingway Along ini cuma CM Dr. Tuliram Ronghang Penchenglo Team Karbi Anglong Penchenglo Lapen XMP Dr. Jonto Rongpi XCM Lapen Jobson B XCM Lapen Thorom Singh Teron Elvin Teron Daniel Teron Penchenglo Karbi Vicho Man Githenai Karbi Vicho Atung Ahin Pen Atumi Assam Chief Minister officially Honta Hini Sose Karbi Anglong Aputha Hemprek Autonomous State Palong Jia Phan Kopia Budhi Pensi Itu claim on Naima Pulaso Kachingbai Along Kachitong on Hek Kachingbai Positive A result given Hegapol Nilitum Hill People Cultural Forum Ladak Akhei Inkoi Rasirket Do Tribal non-tribal Akhei Do Andami Hemprek Lapek Samjin Lapek Kachingri Aphan ki klempon aso tumpen an alang ni tumpan aprangsi welcome la pen kachuru pen kurwang ngajir dondo la suang bong lompen aprangsi kachuru bang la henlo je ki damtang ahut itum hemprek amen pen khe mikhan karti khe ang bong tami idan ka charbo se la puson dulo la penancho takalilang kaprek akhe ang bong sitami mentune kuki pen Dimasa pen, rengma pen, kaprek akayang bong tami ili tumang bong along charbu say la puson dulo. Lapen hemprek amen pen along tami bang tharo ke thom so se abang tu atun hemprek amen pen. Pemane ke suluk soda ka jeso along, pemane ke democratic movement along, non anda case ki juje pen chenglok binahan gene jangre tu isum ke boy pen kitinang la puson tuktik lo hala bang tharo ke thom so se arada tuma akithia victim atuma stame idamtang CM sarpen alang litum phan compensation kithi ahosi teklo la se ajak dingklui lo ningkan dikep kililo ningkan thongkep ra sirkep ke kijutlo no ningkan dikep kililo laso arta ho laso por ho patumi si chief minister Kachingwa ya bangke non ciklojon thomangbo pen nangli tuma phan tripartite tok nang pahang jia phan ili tuma CM Dr. Tuliram Ronghang sir lapen Chief Minister Dr. Himanto Biswa Sarma sir alang litum chilang pensi ada central government along kaching ki ke thanjia phan nang ke pahang laso abilta kilo posi nilitum ningarong piglo lapen ke ningi thedolo je Karbi Anglong arat atum laso hemprek long lote mithanga right mithanga long ri long pat isi thir klong lason parja unko to akema thadolo lapen ke ladak ilitum sitame laso along ilitum politics abanke dak opposition punon dak ruling punon dak social organization tu punon ba ilitum lokachardi song do anatum punon ladak abangke ilitum ningi sipet pensi non labang so tripartite tok ledu non la ke bangja state long bangke Karbi Anglong arlo do anatum bangke united pensi claim do nang ladak dharmo ta chiputang lelo kheida chiputang lelo tribal non tribal tame gido bari matum anabangke ningi sipet pensi lasu isu ki pachun ponjia phansi ilitum non CM Dr. Tuliram Ronghang kijapona leader lapen ilitum chief minister non central long nangapaching kidamje phan puno tangte dak Karbi Anglong along ito ana song atu lapen dak claim kidam atu intellectual do ana tum sitame ilitum social organization to sitame chirap chitu dun nangko kusi ilitum ahin penke chuning lidun lo lapen kibanji arni bangke ilitum laso puthak pen puno tangte maju ka phanda bat befit pensi kachingwai batu pensi ilitum iprang kengkam ka jiordun jipan iprang ning isipet ke doi pan iprang unitedly itum laso puthak government along dipali thekjia pansi nele tumahin pensioning rilo nasi kijutsi patumi kidoan talks along kidam kachingbai SDC pen chenglo APHLC JMNC pen chenglo doana asong tu team Karbi Anglong lapen ke ladak ex CM atum doana tu pan kidun atum pan XEM XMLA kidun atum pan ansitami
SPCF asong ahim pen kurwang kupaju dulu lapen latum era nepera iri repin pensi lasu isu cum cektik klaim cek nangko putansi nilai tu mahim pen lapan tansi rat apan ning isi pet lapen klaim rapet dia pansi coning ridonsi pada kontol baru